Desde este lunes a las 4. Vengo a recuperar lo que es mío. Lo que es mío se llama Santiago Rodríguez. ¿Es bonita? Pues sí, es bonita. Es una chava pobre a la que casi atropello. Y te movió el corazón. Me parece que un tipo con tanto billuyo como ese se va a fijar en alguien como yo. Es por esta pobre diabla que me estás cambiando. ¡Pobre diabla! Desde este lunes a las 4 en ATV.